Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Lendi le 16 Me. Nou konmans avek bann gran tit. Bann pei manm Komisyon Ton Losean Endyen in konmans diskisyon lo koman pour pli byen zer stok ton, sa dan kad 26yenm konferans IOTC. En group ansenyan ki montre Franse dan bann lekol segonder piblik e prive pe swiv en formasyon en semenn pour zot kapab evalye tes oral e koriz legzanmen Franse DELF. Prenses Theodora von Liechtenstein, sorti Itali, ansanm avek Minis responsab pour lanvironnman ek sanzman klima, i diskit fason pour donn plis abilite konesans bann zenn pour zot pli byen kapab prezerv biodiversite. Lakonpannyen Airtel i lans en semenn aktivite pour komemor Lazournen Mondyal Sosyete Telekominikasyon e Lenformasyon. Nou pas lo bann detay. 26yenm konferans Komisyon Ton Losean Endyen in konmanse ozordi avek partisipasyon en trantenn pei manm. Pwen for ki Sesel pe pouse dan sa enn konferans i ki tou manm Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC, i pran zot responsabilite pour prezerv stok ton dan Losean Endyen. We all claim our historical and geographical rights to access this important resource. But the real question is whether we are all genuinely prepared to find common solutions to attain these goals, or have we decided to fight each other from his or her own corner? Sa ti kestyon ki Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, ti met devan reprezantan sa trantenn pei, ler i ti pe ouver 26yenm konferans Komisyon Ton Losean Endyen. Pour premye fwa dan 2 an, laplipar dimoun ti prezan an personn pour diskit lafason ki lapes ton dan Losean Endyen pe ganny zere. Dan son ladres, Minis Ferrari ti fer kler ki sete lendistri lapes ki an gran parti i lapes ton ki'n siport lekonomi Sesel e lekonomi serten lezot zil dan larezyon pandan sa 2 dernyen lannen, ler lendistri tourizm ti lo son zenou. E ki sa i enn bann rezon prensipal akoz i vreman enportan pour tou pei swiv bann desizyon ki IOTC i pran pour protez stok ton dan Losean Endyen. Me i dir ziska prezan, in annan bokou diskisyon, me pa ase rezilta. Nou'n bese nou kantite pwason ki nou lapes nou. Kantite pei in bese, me serten zot pei in monte, alor i fer ki stok i reste anba presyon. Parol senp se, akfer mon bezwen fer tou sa zefor si mon pa pe ganny rezilta? IOTC i en lorganizasyon ki regle anba FAO, Food and Agricultural Organization. I annan en kantite souples. En kantite desizyon i baze lo bann kooperasyon volonter. E i annan, me selman i annan en febles dan IOTC. Bann manm i ganny drwa dir, sa enn la mon pa pe aplike. Sa enn la mon pa dakor avek. E nou, nou pe esey anmenn bann manm ansanm pour nou fer fason ki ler nou pran en desizyon, nou tou, nou viv par sa desizyon ki nou'n pran. Pli boner sa mwan, Sesel ti annan en diskisyon e siny en lagreman avek Komor, Moris ek Madagaskar, an preparasyon pour sa konferans anyel IOTC, avek bi motiv tou pei pour korpere avek desizyon sa komisyon. Minis Ferrari i dir sa lannen keksoz pou bezwen diferan akoz lavenir IOTC i depan lo la. Si rezilta pa diferan, IOTC pou kolaps. IOTC i dan en sitiasyon danzere pour le moman. Akoz si ou en lorganizasyon ki sipoze aplik bann mezir e ou pa kapab aplike akoz ou bann manm pa le aplike, organizasyon pou kolaps. Nou bezwen fer pran bann mezir e soutenir nou lorganizasyon, akoz si sakenn i redi son kote, lorganizasyon pou kolaps. Sakenn pou fer pour li e pou napa okenn progre dan sa travay ki nou pe esey fer. Parmi sa trantenn pei ki pe partisip dan 26yenm konferans Komisyon Ton Losean Endyen, i annan reprezantan sorti dan bann zil larezyon parey Moris e bann sorti pli lwen parey Oman, Maldiv ek Kenya. E Sesel pe ganny reprezante par Sekreter Prensipal pour Lapes, Roy Clarisse. Sa konferans pe fer kot lotel Eden Bleu e pou ale ziska Vandredi. Departman Tourizm i dir ki zot in fer zot lanket e resevwar bann fe e lenformasyon neseser lo vwayaz sa influencer vwayaz Abigail Akinyemi ki ti fer Sesel. Nou ava rapel ki Manmzel Akinyemi ti'n ekrir en lartik kot in dekrir Sesel konman en pei rasis e ki STB pa'n onor bann langazman ki ti'n fer avek li avan son vwayaz. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherin Francis, e Direkter Zeneral pour Destinasyon e Marketing dan Departman Tourizm, Bernadette Villemain, i dir ki sa bann alegasyon dan sa lartik i fo. Madanm Francis i eksplike ki Departman Tourizm i touzour travay avek son bann partner aletranze pour donn piblisite Sesel, kot zot annan bon korperasyon e i annan bann prosedir ki zot swiv ler zot annan sa bann kolaborasyon. Sa i enkli avek bann lapres, bann lazans e osi bann travel influencers. I dir ki pour travel influencers, sipor ki Departman Tourizm i donn zot i depan lo ki zot pou gannyen an retour e nenport ki demann ki zot gannyen, i annan en prosedir ki sa departman i swiv pour vwar ki kalite sipor i kapab donn sa dimoun. Menm prosedir ki'n ganny swiv pour Miss Akinyemi, kot in ekrir nou manager lo market pour demann pour fer en kolaborasyon ek nou. Nou manager lo market in kontakte headquarters, kot evalyasyon in ganny fer, e baze lo evalyasyon ki'n ganny fer, in reponn li pour dir li nou pare pour siport li avek serten ekskirsyon. Me si i still ensiste i le ganny sipor pour lakomodasyon, la nou ti donn li kontak lasosyasyon lotel isi, petet si i negosye direkteman ek zot, son lasans kekfwa i ava monte. Me selman nou as Tourism Seychelles, nou ti'n fini dir li a sa pwen pour dir nou pa pe kapab asiste li avek lakomodasyon. E apre sa email in retonm kot headquarters, ler in ekrir lasosyasyon, lasosyasyon, i pa'n konpran pour dir i pe adres lasosyasyon, akoz i pa'n adres lasosyasyon as lasosyasyon, in kontinyelman adres STB. An ekrir lo sa email address, ki ler zot in resevwar, zot in krwar pour dir en email ki ti devret vin tonm kot nou. So, in revert li back to us. Ler in revert li back to us, in retourn kot headquarters. Lekip anndan in menm demann li lekel sa bann lotel ki i ti pe mazinen. Kot la in donn lalis de trwa lotel senk zetwal ki i ti pe mazinen reste, nou'n menm donn li kontak. Dan son lartik osi, in nonmen pour dir zot ti'n organiz ekskirsyon pour li, ki ni ekskirsyon osi i pa'n gannyen. Lo kote Tourism Seychelles, nou kapab dir konfortableman ki nou, nou ti respekte nou part of the bargain. Menm to the extent ki ler nou, nou'n al rode, nou'n aprann ki bor i ti pe reste, menm si li pa ti'n dir nou lo konmansman, nou ti etabli kontak telefonik avek sa madanm, sa influencer, avek son lantouraz. Me malerezman, li i pa ti le koz ek nou, i ti pas telefonn avek enn sa bann dimoun ki ti pe akonpanny li. Nou ti fer sa zisteman ler nou ti'n konnen pour dir in deza arive kote i pe reste dan Les, i ti La Roussette, pour nou kapab zisteman organiz sa ekskirsyon ki nou, nou ti'n promet li. Me zot ti fer nou konpran pour dir zot pa ti enterese. Petet ou pe lir sa lartik, ou pe regarde parey ou'n dir mwan bann keksoz zot in fer, pa war petet en keksoz ki in fer ekspre pour li donn Sesel en move limaz, kot ras i konsernen? Eski in fer ekspre, sa zis li ki konnen, me selman sa ki nou, nou kapab dir, i malere e i deplorab ki i annan sa akizasyon, konman nou, nou konnen pour dir de le debi, depar ki nou, nou'n fer nou bout. Depi letan in ariv airport, in war pour dir avek imigrasyon, son tretman avek tretman touris ki blan ti diferan. Ou bann lanket ki ou'n fer, ki ou'n dekouver? Ler nou'n rod lenformasyon avek imigrasyon, ki nou'n war pour dir sa zour ki ti arive, dapre zot rapor, ti napa okenn levennman ki ti'n arive, ki ti'n ganny flag as in grav. Normalman, si napa okenn fason, okenn passenger ki'n bezwen ganny extra screening, profiling, normalman i sorti dan zot rapor. Ti napa nanryen ki ti'n sorti dan zot rapor sa zour. E ler sa zofisye an kestyon in ganny demande plis detay, pour li i ti en normal questioning, parey i ti pou'n fer avek tou larestan son bann pasaze. E nou pa'n ganny lenpresyon pour dir ti annan sa kalite profiling parey in ganny rakonte dan son lartik. Sa lartik ki'n fer, in donn move repitasyon Sesel, ki ou take lo la? Mwan, mon kontan dir, all publicity are not necessarily bad publicity. Nou apresye ki i annan en kantite nou bann influencers across the globe ki'n reach out, ki'n pran kontak avek nou, e ki zot in eksprim zot regrets pour war en lartik koumsa. Akoz zot in travay ek nou, zot konn nou fason travay. E i annan en kantite zot ki pe donn nou sa sipor par reposte zot bann leksperyans Sesel lo medya sosyal, e i annan en kantite sirtou lo sa kontinan kot i sorti, bann black travel influencer ki nou'n travay avek dan lepase, ki pe donn nou sa sipor osi tou. So, finalman, bon keksoz in come out of this, se ki right now, si nou pou al get kantite post ki annan lo rezo sosyal, an zeneral, lo Sesel, i bokou plis ki sa bann semenn presedan, zis akoz nou pe ganny sipor avek nou bann, nou travel fraternity overseas, menm nou bann partner lokal, i annan laplipar zot pa ni menm krwar sa lartik, akoz zot travay ek nou toulezour, so zot konn nou fason travay, nou travay dan en fason transparan e profesyonnel, e zot menm zot, zot in konpran pour dir i annan en kantite keksoz dan sa lartik ki zis senpleman pa ti factual. E mon remersi tou sa bann sipor ki nou'n gannyen, i redonn nou sa kouraz pour nou kontinyelman travay dir pour pei. Se avek bi ogmant lakantite ansenyan ki kapab evalye tes oral DELF, ki en group ansenyan sorti dan bann lekol segonder piblik e prive pe swiv en formasyon kot Lalyans Fransez. Sa formasyon pou fer ki zot ganny akredite pou fer tes oral e koriz legzamen franse DELF, e i pe ale pour 5 zour. Quand on fait une correction d'une copie, est-ce que à chaque fois on est d'accord avec la personne qui corrige avec nous ? Par exemple, quand on fait la double correction, est-ce qu'on est d'accord ? C'est-à-dire, il y a discussion et à la fin, on tombe sur un consensus. Enn bann leson enportan ki Madanm Zitabella Labiche pe montre sa group ansenyan o komansman zot formasyon. I annan antou anviron 17 ansenyan dan sa group ki pe swiv sa formasyon pour zot ganny akredite pour permet zot evalye tes oral e koriz legzamen franse DELF. Formasyon DELF in ganny fer depi 2017 e nou pa'n ganny sans fer li depi 2020. Alor la mon krwar i en loportinite pour nou kapab fer en lot formasyon pour sa bann teachers. Akoz dan sa group ou pou vwar la bomaten, i annan apepre 16 teachers. E sa bann teachers i pa neseserman dan nou lekol piblik, i annan ki lekol prive, i annan enn ki sorti Lenstiti Formasyon de Met, SITE, e apre nou annan de isi Lalyans Fransez. E ler bann ansenyan fini sa 5 zour, zot bann rezilta pou ganny anvoye FEI, France Éducation Internationale. Akoz in sanze prezan, i pa CIEP. E apre la, zot pou ganny, bann ki reisi, zot pou ganny zot abilitasyon pour 5 an olye ki 3 an. Sa formasyon pe ganny fer koman en partenarya ant Minister Ledikasyon e Lalyans Fransez e Lanbasad Franse. Cette formation a pour but d'augmenter le nombre d'enseignants correcteurs et ainsi faciliter la passation de l'oral des examens du DELF, notamment du DELF scolaire. Ce matin, j'aimerais bien vous féliciter pour votre travail de promouvoir la langue française au sein de nos institutions scolaires. Nous savons que la langue française n'est pas l'amie de tout le monde. Avec cette formation organisée par Zitabella Labiche, sans qui on ne pourrait rien faire, qui fait avancer énormément de choses pour le français dans ce pays. Et puis, certains d'entre vous partiront au mois d'août en France aussi pour plus de formation. Donc, on se réjouit de cette reprise d'activité. Legzamen franse DELF ti ganny lanse Sesel an 2005. Depi sa, bann etidyan Sesel in preski dir toultan sorti avek bann bon rezilta, menm letan bann lekol ti bezwen fermen e laprantisaz ti bezwen fer dan lakour akoz COVID-19. Nou pli bon rezilta ti lannen pase, kot mazorite etidyan in pas, a leksepsyon kekfwa zis de ki pa'n ganny mwayenn. Ler nou pe dir pa'n ganny mwayenn, zot pa'n ganny 50 pwen. Me selman zot in fer zot legzamen e ti napa okenn absan. Sa se tre pozitif. Pour lenstan, kekfwa i annan sa langouman, me selman ou vwar ki bokou paran i envesti bokou dan lansennyman franse, zot pey bokou pour fer zot zanfan fer extra classes, espesyalman zot pey isi Lalyans Fransez, e menm zot annan bann private tuition ki zot zanfan i fer. Sa bann ansenyan pou swiv sa formasyon ziska Vandredi. Problenm dizesyon e reprodiksyon torti i bann pwen ki ti leve pandan en rankont ant Minis responsab pour lanvironnman, Flavien Joubert, e de syantis sorti kot en lenstitisyon Itali. Sa de syantis ti pe akonpanny Prenses Theodora von Liechtenstein, sorti dan lafanmir rwayal Itali, ki lo en vizit ofisyel isi Sesel e ki ti osi prezan kot sa rankont bomaten. Prenses Theodora e sa de syantis i aktivis dan konservasyon lanvironnman. Sa de syantis pe fer en letid lo torti zean ki zot ti konmanse depi 6 an pase. Torti zean in egziste Sesel menm avan ki dimoun ti debark lo sa bann zil. I annan en gran popilasyon lo atol Aldabra. I osi annan detrwa dan zarden botanik e serten lezot landrwa isi, menm kot serten lakour. Me par kont, i annan detrwa sa bann torti zean ki sorti isi Sesel ki'n ganny anmennen dan lezot parti lemonn, enkli Lazi e Lerop. Me pa zot tou ki kapab adapte avek zot nouvo lanvironnman. Dan kad resers ki en group syantis kot lenstitisyon Parco Natura Viva Itali in fer lo bann torti zean ki laba Itali, zot in war ki bokou sa bann torti pa kapab reprodwi ler zot sanz lanvironnman e zot ankor pe fer resers pour konnen kwa ki fer sa. We are only at the beginning of the study. We think that, especially for giant tortoises, we know a lot of giant tortoises, but nothing about their health status. So it's really difficult as an animal to understand when they are not in a health and good condition. So our idea is to try to find a very easy system, non-invasive system, to understand their health status. We know that in the intestine of giant tortoises live a big number of bacteria, quite different from the other species, and we are trying to understand which are the bacteria that are always the same and which are the bacteria that can increase or decrease in comparison of the environment. So we are starting to understand which are the bacteria that live in the intestine of your tortoises that certainly live in a perfect condition in comparison to the tortoises that live in a very, very different condition. You know that the climate, for example, in Europe is really different from your climate, and for the tortoises, climate is really essential. So, for example, the climate and the food can increase or decrease some bacteria that live in the intestine. So we are to understand how to manage in laboratory these bacteria. For example, there are some bacteria that die during the process in laboratory and some other not. So we are in the process to understand how to manage in laboratory this sort of bacteria. Dokter Sandri in dir ki zot pe al kontinyen fer bann resers pour determin koneksyon ant bakteri ki viv dan lentesten bann torti zean e bann bakteri ki dan later pour konnen si zot annan lyen avek kanmarad. Minis Flavien Joubert lo son kote, i dir ki sa lenstitisyon ti kontakte zot apre ki zot ti pe osi ganny sa bann kalite problenm ek bann torti zean ki kot zot. E zot ti anvi konnen kwa ki pe fer sa problenm e zot in vin Sesel pour vwar sa diferans. I donn nou en kantite lenformasyon pour bann desizyon ganny fer lo vreman eski sa bann zannimo zot pou ganny byen trete, eski zot pou sirviv, eski zot pou kapab reprodwir dan en landrwa ki an deor zot lanvironnman natirel. Alor sa i enn bann resers ki enportan, i enportan pour konservasyon e i enportan pour nou konnen letan nou pe pran desizyon, akoz san sa bann kalite lenformasyon nou kapab pran desizyon ki apre ou realize ou kapab fer plis ditor serten lespes ki egziste ozordi. Alor i enportan ki nou kontinyen fer bann travay e nou kontinyen ganny lenformasyon lo bann travay ki nou pe fer. Akoz sa i donn nou lendikasyon pour dir nou bann zefor ki nou pe fer lokal pour nou, par egzanp, aranz bann popilasyon torti lo bann diferan zil, sa i mars byen akoz i pa pe kree en danze pour li. Me dan bann ka kot nou pe eksport li dan serten lanvironnman deor, definitivman i pe annan en lenpak lo sa bann zannimo. E i annan serten ka ou realize pour dir sa torti pa pou zanmen reprodwir li. I pou zis ale, i pou grosi, byensir, me i pa pou zanmen reprodwir. Alor sa i bann lenformasyon ki nou gannyen e ki kapab gid nou letan pour nou fer desizyon lo sa bann kalite keksoz. Sa de syantis i travay dan en park zoolozik ki siporte par lafanmir rwayal Liechtenstein. Zot pe osi fer resers lo lezot lespes parey sousri bannann. Lo son kote, Prenses Theodora, dan son rankont avek Minis Joubert, in diskit lo fason pour bann zenn devlop zot en pe plis dan lanvironnman, sirtou dan bann aktivite konservasyon. Sa i an relasyon avek son fondasyon apele Green Team, ki i ti kree an 2014. Son lobzektif, ankouraz bann zenn pour fer en diferans dan zot lavi, lavi dimoun otour zot e lo nou planet Later an zeneral. Sa atraver bann aktivite parey bann proze dan lanatir ki kapab regroup bann lorganizasyon lanvironnman e lekol parmi lezot. Prenses Theodora pa ti koz avek lapres, me Minis Joubert in koz lo bann aktivite dan kad son vizit. Rezon ki nou pe fer bann aktivite osi, se pour li konekte avek bann NGO lokal, avek Departman Lazenes, Minister Lazenes, avek CEPS, pour ki nou gete, nou kapab trouve si i annan okenn relasyon kapab devlope ant son lekip ek bann lekip ki annan osi lokalman, pour ki bann zenn i ganny plis loportinite pour devlop zot lo kote anvironnmantal, pour nou kapab gete si i annan bann lesanz ki kapab ganny fer, pour nou kapab esanz bann lide lo lafason ki bann klib anvironnman i kapab ganny fonksyonnen, e zeneralman ouver plis loportinite pour nou bann zenn sirtou, ki zot kapab vin pli enplike dan prezervasyon biodiversite e osi bann aksyon ki annan pour fer avek bann benefis kominoter. Sesel pe zwenn larestan lemonn pour komemor Lazournen Enternasyonal Mize ki sa Merkredi le 18 Me. Bann aktivite ki pou deroul sirtou kot Mize Listwar Nasyonal an vil in demare ozordi e pou ale pour en semenn. Sa pou enkli loportinite pour piblik, enkli viziter etranze, vizit mize, enkli serten legzibisyon san ki zot bezwen peye. Sa lannen, tenm sa lazournen i Pouvwar Mize. Pyer Posesyon ek bwat trezor ki ti ganny retire Barbarons ver milye bann lannen 1990, i parmi plizyer lobze presye ki an exhibit dan Mize Listwar Nasyonal. Normalman, i kout 25 roupi pour Seselwa e 150 roupi pour bann viziter etranze ki pa rezidan Sesel al vizit bann mize nasyonal. Me sa semenn ziska Sanmdi, tou dimoun pou kapab vizit mize pour nanryen. Sa, lokazyon Lazournen Enternasyonal Mize ki le 18 Me. Sa lazournen ti enstitye par Konsey Enternasyonal bann Mize, ICOM, an 1977, pour fer piblik vin pli konsyan lo rol bann mize dan devlopman lasosyete. Sa lannen, tenm sa lazournen i Pouvwar bann mize. Montre en pti pe ki pouvwar mize i annan dan bann kominote. Nou annan nou bann aktivite ki nou'n met an plas, par egzanp, Museum in the Box, ki pe mars atraver bann lekol dan Victoria, epi nou pe al dan bann Old People's Home pour fer dimoun konpran en pti pe ki rol mize i annan dan sosyete e ki nou kapab fer pour kapab anmenn nou bann koleksyon ki nou annan en pti pe pli pre avek lakominote. Bann ki pa kapab ganny akse avek nou mize, e nou, nou pe pran li, nou pe esey anmenn li dan kominote, parey kot bann Old People's Home, kot bann vye dimoun pa pe kapab petet bouze pour zot kapab vin kot nou, e nou, nou pe al kot zot. E zot ganny en pti pe leksplikasyon lo sa bann diferan lobze. I annan petet ki premye fwa zot pou vwar. Sa en loportinite ki tou dimoun i kapab pran e vin vizit mize, aprann en pti pe lo zot leritaz pandan sa semenn ki nou pe selebre International Museum Day. Madanm Ondiek i osi dir ki mize i annan en pouvwar eksepsyonnel pour anmenn dimoun ansanm. Ler ou pe vizit mize, i form parey en terapi kot ou kapab dekontrakte, petet apre en lazournen travay, kot ou kapab vin aprann, kot ou kapab konekte avek ou leritaz. Sa i en pouvwar ki vreman mize i annan. E nou pe osi servi nou pouvwar pour nou kapab met lo bann medya sosyal pour bann dimoun ki pa pe ganny akse avek nou mize fizikman, me virtyelman zot kapab vwar ki nou pe fer. E nou osi nou annan en seri bann video ki nou'n met ansanm pour kapab konn en pti pe bann diferan bann profesyonnel ki travay dan Mize Nasyonal. E osi pandan sa semenn, Nou annan en legzibisyon lesklavaz ki ti'n deza ouver, e bann dimoun, mon konnen kantite dimoun in demande pour zot kapab vwar, e sa semenn i pou a laporte bann dimoun ki pa ankor vwar sa legzibisyon, pour zot pas kot Mize Nasyonal, kot sa legzibisyon pou ouver pour zot ki pa ankor vwar, pa ankor ganny sa sans vwar sa legzibisyon lo lesklav. Bann aktivite pou osi enkli quiz lo Paradise FM e serten aktivite pou menm kontinyen ziska lafen sa mwan. Nou osi nou annan en sale lo nou bann souvenir dan nou museum shop, e ki nou pe apel li en flash sale, kot dimoun i kapab vini, i kapab ganny en rediksyon lo bann souvenir ki pe vann dan mize. Biro Meteorolozi in fer sorti en alert zonn pour lapli ant 10 er bomaten e 6 er diswar demen, kot i ekspekte annan loraz avek zekler. Lapli kapab tonm tre for e a serten moman dan lazournen lo Mahé e osi lo bann zil pros. Biro Meteorolozi pe demann dimoun pour vin pli vizilan, sirtou dan lanvironnman otour zot lakour, e ki i osi annan risk inondasyon, deboli later ek move vizibilite. Lasanble pour, Minis, pardon, pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, pou dan Lasanble Nasyonal demen pour reponn en private notice question anmennen par dirizan lopozisyon dan Lasanble, Sebastien Pillay, kestyon pour lo fason ki bann travayer i ganny trete dan serten landrwa travay, enkli IOT. Pou osi annan sesyon demann kestyon parey labitid, kot la ankor Minis Francourt pou reponn kestyon bann manm lo size ki konsern son minister. Osi lo progranm Lasanble pour sa de prosen zour, i annan en kestyon san notis anmennen par MNA Baie Lazare, François Adelaide, i pe demann Minis Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, pour eksplik Lasanble ki bann difikilte zot pe rankontre dan demars pour asire ki tou bann miner ki bezwen lentervansyon i kapab ganny lasistans e servis dan en dele letan akseptab pour asir zot sekirite kont okenn form labi ki kapab afekte zot. I osi annan de prozedlwa ki bann manm pou diskit lo la, sa i National Awards Bill 2022 e lamannman dan lalwa kont koripsyon, e pou annan de mosyon. Lakonpannyen telekominikasyon Airtel i lans son bann aktivite pour komemor Lazournen Mondyal Telekominikasyon e Lenformasyon ki selebre le 17, le 18 Me. Tenm pour sa lannen i Digital for Elderly and Healthy Aging. Kot lansman sa bann aktivite ki ti fer bomaten kot Airtel House, Ile Perseverance, ti annan plizyer dimoun aze ki ti'n ganny envite e osi etidyan. Anila Joseph i premye etidyan ki pran par dan aktivite ki Airtel i organize pour komemor Lazournen Mondyal Sosyete Telekominikasyon e Lenformasyon sa lannen. Anila sorti lekol segonder Anse Boileau, in ganny sa sans pour vin sef egzekitif Airtel Sesel pour en zour. I dir ki sa i ava ed li dan son swa karyer ki i pe fer. Mon santi mwan happy, proud, mon kontan ki mon'n ganny swazir pour vin en CEO ozordi, akoz i enspir mwan dan diferan laspe pour mon karyer demen ki mon ti a kontan vini letan mon gran. Mon ti anvi vin en enzenyer pour ICT. Lekol in swazir, so in demann mwan si mon ti a kontan partisip ladan. Mon dir, why not? Parski tou keksoz ki mon anvi konnen dan landrwa bann diferan letap ki annan la isi kot Airtel. Airtel ti osi fer son bann envite, ki laplipar ti bann dimoun aze sorti dan diferan distrik lo Mahé, vizit diferan seksyon, lofis e lasal dan Airtel House, Ile Perseverance, kot lansman bann aktivite ti fer. Ti osi annan en group etidyan lekol Ile Perseverance ki ti ganny sans vizit sa landrwa. Sef Egzekitif Airtel pour Sesel, Amadou Dina, i dir ki i swete ki sa bann aktivite a ankouraz bann zenn pour annan sa lanvi pour pran bann rol dirizan. This week we have planned several activities. The first one is the CEO of the day. We have, based on the various criteria with different schools, have chosen one girl. She will be given a chance to run Airtel for one day. The motive behind is to create a younger generation of leaders. So this will be rotational. Every single school will have a chance to nominate one of the best to come and then to run as the full day and the CEO to feel how to be a CEO, what kind of decision we are taking, and what are the experience going through. The second is to create 1 week open day. where all the state school and the private school will come in batch of 20 and 30 students to visit our infrastructure. The theme for this year is digital for elderly and for healthy aging. So we said, why not creating a special package for elderly, those on above 63 and above, to have a special package for them, unlimited call, unlimited SMS, a certain amount of GB for a reasonable pricing so that they can experience a digital journey like the younger generation nowadays. Sa bann aktivite ki Airtel pe fer pou ale pandan en semenn, kot plis etidyan sorti dan diferan lekol Leta e prive pou ganny sans vizit Airtel House. Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon, Myrna Ilantin, ki ti osi kot lansman sa bann aktivite, in demann bann zenn pour pran sa loportinite pour eksplore e demann kestyon ki a kapab gid zot desizyon si zot ti anvi pran en karyer dan telekom. Sa zonm 31 an ki ti ganny arete konman sispe pour lagresyon fizik e koz dimal en zonm 35 an dan son latet e osi pour bat en fiy 18 an Sanmdi Praslin, in pas ankour ozordi e ganny sarze pour lofans bate e osi koz dimal grav son kanmarad. Sa akize pe rimann e pou repas ankour dan 14 zour. Sa lensidan ti ganny raporte avek lapolis ver 6 er diswar Sanmdi avantyer. Sa viktim zonm ti dir ki ti'n ganny tape avek ros deryer son latet e apre sa, sa akize ti fors sa fiy 18 an ki ti ansanm avek li dan en pick-up e al bat li lo Lans Amitie dan distrik Baie Sainte Anne. Pour la konmela, mon a dir ou mersi bokou pour swiv bilten.